Kui me vaatame üldiselt, siis noored on ikkagi natuke suuremad aktivistid ja suuremad keskkonna heaks tegutsejad. Kopli, Telliskivi ja Reisijate tänavate vahelises kvartalis luuakse 5 ärimaa sihtotstarbega krunti, millele antakse ehitusõigus kokku 4-7 ärihoone ehitamiseks. Selle maamärgi mõte on jah, luua üks selline visuaalne dominant sinna piirkonda. Milline ta täpselt välja nägema hakkab, me jälle ei tea. Aga oluline on, et see jääks avaliku kasutusse, ehk et kõigil saab sinna olema ligipääs. Tänavuse noorsotöö nädala teema on keskkonna heaks tegutsemine. Valdeku noortekeskuses meisterdati paperist lauamängu sisusid. Tere õhtust! Esmaspäev 13. november, eetris Tallinna uudised. Täna 110 aastat tagasi avati Tallinnas Seevaldi vaimuhaigla ja 19 aastat tagasi asutati Reformierakond. Mõlemad asutused töötavad veel tänaselgi päeval. Lähme aga tänaste teemade juurde. Muuseas on ka üleilmne headuse päev. Tallinna linn võttis vastu detailplaneeringu, mis näeb ette Balti jaama ja Telliskivi loomelinnaku vahelise kvartali arendamist. Arendaja näeb ette alale uue hotelli, Balti jaama laienduse ning seenekujulise maamärgi ehitamist. Telliskivi loomelinnaku ja Balti jaama vahelisele alale tulevad uued ärihooned. Esimene neist, mis saab olema hotell, kerkib praeguste majade asemele Telliskivi tänaväärde. Teine suurem hoonestus leiab asukoha Reisijate tänaväärs ning saab olema Balti jaama turul laiendus. Alale jääb ka ajalooline depoohoonestus, mis jääb alles ning saab uue funksiooni. Vana depoohoone, praegu mõtted on, et see oleks siis tulevikus selline multifunktsionaalne hoone, et kus siis oleks bürood, toitlustus, oleks avalikusele suunatud funksioonid, et selline segakasutus. Umbes siis selle koha peale ajaloolise depoohoone vahetuslähedusse on siis planeeritud 33 meetri kõrgune maamärk, mis esialgsete visioonide kohaselt saab olema seenekujuline. Täpsemalt asus selle koha peal sajand tagasi vana pumbahoone koos veetorniga, mida seen ka markeeriks. Milline ta täpselt välja nägema hakkab, me jälle ei tea, aga oluline on, et see jääks avaliku kasutusse, ehk et kõigil saab sinna olema ligipääs. Arenduse käigus tehakse korda ka Reisijate tänav, mis saab olema kahesuunalise rahustatud liiklusega kohalik tänav, midagi sarnast vana Kalamaja tänavale. See tänav on ka kohaliku rohekoridori osa ja seal praegu haljastuse mõttes oleme mõlemale poole tänavale siis ette näinud ka hulgaliselt kõrghaljastust. Ala arendamisel on antud luba lammutada nõukogude perioodis pärit juurdehitused. Ühes neist asub praegu noorte tallinlaste hulgas populaarne alternatiivne Sveta baar. Arendaja sõnul ei ole veel otsustatud, mis selliste hoonetega täpselt saab. Ma ei oska täna väga konkreetselt öelda, et kas ja millal me midagi seal lammutame. Ütleme, lähiajal ei ole plaanis küll seal ei seda baari lammutada ega seal muid selliseid lammutusteid ette võtta. Ja see on küsimus kindlasti, mida Tallinn peab edaspidi mõtlema. Et paratamatu on see, et arendusalade arendajateks on eraomanikud. Ehk et see on nende õigus ja võimalus oma eraomandit arendada. Aga Tallinna jaoks on kindlasti oluline sellise vibreeriva kultuuri- ja kaubanduselu hoidmine. Nii Reisijate tänavale kui uutele hoonemahtudele korraldatakse ka arhitektuurikonkurs. Esialgu ootab aga detailplaneeringut veel avalik väljapanek, mis järel saab alles selle kehtestamisest rääkida. Täna algav haridus ja noorte ameti kureeritud noorsõdu nädal Minu tulevik on täna võtab fookusesse keskkonna heaks tegutsemise. Ehkki noored on märksa enam keskkonnahoiu teemadel kodus kui vanem põlvkond, on siiski oluline sihtgruppi teadlikust veelgi tõsta. Soovime ju, et loodus meid ka tulevikus hoiaks, siis tuleb juba täna teda kohelda ettevaatavalt ja austavalt.
Julgustamaks noori aktiivselt kliimateemadel kaasa rääkima ja tegutsema, toimub alanud nädala vältel mitmeid noori keskkonna heaks tegutsemisele suunavaid töötube ja üritusi. Noortel on võimalik panustada keskkonda läbi aktivismi, aga ka igapäevase tegutsemise kaudu. Kui me räägime aktivismist, siis see on ikkagi poliitiline või lihtsalt kodaniku aktivism, ehk siis sa võtad osa mingisugustest kampaaniatest, sa jälgid uudiseid, sa avaldad oma arvamust, kui näiteks sa ei ole nõus ministeeriumi või valitsuse või kellegi sellise otsusega, et see on selline teadlikumate noorte aktivism juba ja tegutsemine, aga igapäevasne tegutsemine on ka väga oluline. Ja no muidugi alustame sellest, et sõidame ühistranspordiga, rattaga ja lõpetame sellega, et teeme, ma ei tea, taimseid teisipäevi ja juba on sellest väga suur kasu. Neljapäeval toimub noortele mõeldud laiv Minu tulevik on täna, kus noored ise kliimateemadel värskeid mõtteid jagavad. Merili Ginter, kes on Baltikumi jätkusuudliku festivali Impact Day peakorraldaja, ta on saate juht ja siis tal külas on neli noort, kes räägivad siis mitte lihtsalt, et miks me peame muretsema kliimast, vaid läbi erinevate aspektide, läbi kunsti. Räägime, kuidas siis läbi kunsti saab keskkonna heaks tegutseda, siis kuidas läbi aktivismi, poliitilise ja kodaniku aktivismi ja ka läbi investeerimise. Reedel toimuval laivil avatakse aga noortega tegelevatele spetsialistidele viimasel ajal noori kimbutama kliimaärevuse temaatikat, kuna juhendajatel on raske mõista nende murelikku tuleviku vaatamist. Lisaks toimub kogu nädala vältel erinevates noortekeskustes just keskkonnahoiu teemat puudutavaid sündmusi. Näiteks meisterdati Valdeku noortekeskuses täna taaskasutatud materjalidest lauamängu sisusid. Infot noorsotöö nädala raames toimuva kohta leiab ekraanil olevalt aadressilt. Eesti Omanike Keskliidu hinnangul peab riik hakkama pöörama muinsuskaitse all olevate hoonete seisukorrale senisest rohkem tähelepanu. Neid turuhinna koomandama, säilimiseks vajalikul määral toetama või riikliku kaitse alt vabastama. Alustades Tallinna linnahallist ning lõpetades sadade tühjalt seisvate elu- ja ärihoonetega. Eesti Omanike Keskliidu hinnangul ei saa riik muinsuskaitses lõputult omanike peale lootma jääda. Riik peab hakkama tegudega tõestama, et ta suudab tagada kultuuriväärtuslike hoonete säilimist nii, nagu nõuab põhiseadus. 80% eraldatud toetustest riik sisuliselt tõstab teise enda taskusse, ehk võtab enda oma mälestistele tagasi. Kuidas sellest siis lihtsurelik nüüd aru saab, et kas muinsuskaitseamet just kui annab riigile raha? No jah, et riik annab riigile raha. Nii tulebki aru saada, et meie muinsuskaitsed poliitikast. Kas me teame ka, mis summades seal praegu juttu on? No järgmiseks 8 aastaks on eraldatud cirka 29 miljonit ja sellest 24 miljonit läheb avalikule sektorile tagasi. Ja siis riik ise otsustab, mida selle rahaga teha, aga antud juhul siis võiks selle raha eraldada linnahallile? Just nimelt, et riik, kui ta peab seda nii oluliseks ehitiseks, mida ta kahtlemata on, see on ju kultuuripärand meil, riiklikult tähtis, põhiseaduse järgi peab ta säilima, siis riik, kes on ta kultuuripärandina ju kaitse alla võtnud, peab ka leidma selle raha. Mitte Tallinna linn või kes tahes tulevane linnahalli omanik. Eestis on riikliku kaitse all 16 000 hoonet ning see arv jätkab kultuuriministeeriumi juhtimisel jõudsalt kasvamist. Juba üksi Võru linnas on plaanis riikliku kaitse alla olevate hoonete arvu kolmekordistada, ligi 1000 hooneni. Samal ajal on näiteks terve Soome peale riikliku kaitse all 2000 ja Norras 5000 kinnistut. Soome valitsus nimetas oma riigi kliimapaneeli liikmeks Tallinna Tehnikaülikooli professori Jarek Kurnitski. Ta on ainus eestlane ja ka ainus Aalto ülikooli esindaja selles paneelis. Kurnitski on välja töötanud Euroopa tasemel ligi null energiahoonete teaduslikke aluseid. Tal on olnud oluline roll energiapöörde teostamises nii Eesti kui Soome uute hoonete ehituses. Soome soovib saavutada täieliku kliimaneutraalsuse juba 2035. aastal, ehk 15 aastat varem kui teised riigid. Kokku on paneelis 15 teadlast eri ülikoolidest ja uurimisinstituutidest. Tallinn tegi lepingu 8 koolimaja katusele kokku 10 päikese elektrijaama ehitamiseks. Jaamad valmivad järgmise aasta jaanipäevaks. Päikese jaamad vähendavad koolide süsihappegaasi heitmeid. Päikese parkide kogu võimsus on 475 kilovatti.
Sääst võrgutasudelt on kuni 20 000 eurot aastas. Jaamad saavad Mustamäe Reaalgümnaasium, Pääsküla kool, Ümära põhikool, Linnamäe Vene Lütseum, Lasnamäe muusikakool, Mustamäe gümnaasium, Õismäe Vene Lütseum ja Pirita majandusgümnaasium. Linnale läheb see maksma ligi 450 000 eurot. Tähelepanu nüüd kõik noored muusikud. Konkurss Tallinna Talent tuleb taas ning registreerimine sinna on juba avatud. Tallinna Talent annab võimaluse tunnustada andekaid koolinoori, kellel avaneb võimalus esineda ja saada tagasisidet oma alaproffidelt. Muusikakonkurss Tallinna Talent on suunatud Tallinna üldharidus- ja huvikoolide õpilastele vanuses 7-19 aastat. Neljandat korda toimuva konkurssi eesmärgiks on märgata ja innustada muusikaliselt andekaid õpilasi. Seal on väga korralikud autasud, et tegelikult see on väga tore üritus. Kui vaadata näiteks, et on ju Eesti otsib superstaari, et need on kahelest noored, et kindlasti tasub osa võtta. See on hea hüppelaud võib-olla järgmiseks korraks, et superstaari saatesse minna. Konkurss toimub sel aastal kahes voorus. Esimene on videovoor ja teine voor esinemine elavas ettekandes. Teise vooru pääsenud õpilased selgitab välja nimekatest muusikutest koosnev žürii. No ma saan aru, et sina plaanid ka siis see aasta Tallinna Talendist osa võtta. Jaa. Ma väga tahaks seda juba näha, kuidas see ette tuleb ja mis seal tehtakse siis täpsemalt ja kes kohtunikud on. Ja ma tahan enda ellu veel rohkem muusikat ja siis ma oskan paremini ka. Ja sina ise laulad? Jah. Kas sa oled juba mõelnud ka, mis laulu sa seal laulaksid? Veel ei ole. Aga ma arvan, et ma juba kohe mõtlen selle välja. Konkurss toimub solistidele ja ansamblitele kahes kategoorias, vokaalmuusika ja instrumentaalmuusika. Mõlemas saab teha valiku klassika, levi ja rahvamuusika ning improvisatsiooni vahel. No sina oled ka varasematel aastatel Tallinna Talendil osalenud, et mis see kogemus sulle juurde andis? No enne kõik annab ta esinemiskogemust ja kuna ma olen osalenud seal ansamblis lauljana ja ma arvan, et kaks aastat hiljem oli see siis klaverisaatjana, siis ka ettevalmistusprotsess oli täiesti teistsugune. Nii et sisuliselt nagu igagi uus esinemine andis ka see väga palju juurde. Ja no muidugi seal tuleb see võistlusmoment, aga ega sa sellele võib-olla mina isiklikult ei mõtle väga palju. Tallinna Talent 2024 pidulik lõppkontsert toimub Estonia kontserdisaalis. Konkurssile registreerimine on avatud ning kestab kuni 6. veebruarini. Tallinna Haridusamet ootab kuni 10. jaanuarini kandidaate Tallinna noorsootöö tunnustuskonkursile suured teod. 19. korda aset leidvale tunnustuskonkursile saab kandidaat esitada viies kategoorias. Tallinna aasta noorsootöötaja, suured teod Tallinna noortele, Tallinna noorte suured teod, Tallinna aasta noor vabatahtlik ja Tallinna aasta noorte ühendus. Kandidaate saavad esitada nii üksikisikud kui organisatsioonid. Nominente saab esitada kodulehel www.tallinn.ee/suuredteod. Koolitoitlustusfirma Daily analüüsib keskkonnakuu raames 80 koolisööklas tekkinud toidujäätmete koguseid. See kaalutakse iga päeva lõpus üle ja kantakse sööklas olevasse tabelisse. Nädala lõpus aga selgub parim kool, kus läheb õpilase kohta kõige vähem toitu raisku. Eesti koolide ja lasteaedate sööklates visatakse igal aastal ära ligi 1900 tonni toitu. Keskkonnakuu raames toimuva algatuse eesmärgiks on tuua õpilaste teadvusesse, et tervislikul ja värskel toidul on suur väärtus. Daily korraldab keskkonnakuu ja toidujäätmete kaalumist kolmandat korda. Üle-eelmisel aastal suudeti keskkonnakuu raames tehtud teavitustööga vähendada õpilaste taldrikutelt ära visatava toidukogust 20% võrra. Eelmisel aastal vähenesid kogused omakorda veel 10% võrra. Ilm näitab üha talvisemat külge. Päris miinustesse jõuab see harva, aga lörtsi sajab lähipäevil pea iga päev. Nii vähemalt ennustatakse. Eeloleval ööl on ilm pilves, ajuti sajab lörtsi ja vihma, õhutemperatuur jääb 0 ja plus 2 kraadi vahele. Homme päeval on pilves ilm, ajuti sajab vähest lörtsi ja vihma ja sooja tuleb 1 kuni 2 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves ilm, sajab lörtsi ja õhutemperatuur jääb 0 ja plus 2 kraadi vahele. Kolmapäeva päeval on pilves ilm, sajab lörtsi ja sooja tuleb 1 kuni 2 kraadi.
Neljapäeva öösel on ilm pilves, aegajad sajab lörtsi ja lund, õhutemperatuur jääb -1 ja +1 kraadi vahele. Neljapäeva päeval on vahelduva pilvisusega olulises ajuta ilm ja õhutemperatuur jääb 0 ja -2 kraadi vahele. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas teisipäeva õhtul kell 6.15. Head õhtut!